Let's go lur, penampakan satu ekor visual biola ino ya lur. Masuknya RM atau MH bisa kita lihat dengan cara yang sederhana ya lur ya. Tinggal flash ya lur ya. Kita lihat lur. Nah, ini dia hasilnya lur ya. Ternyata retina merah ya lur ya. Begitulah lur cara sederhananya membedakannya lur.